Онтон хас бээтинсэ аайы биһиги биэриэбитигэр ааҕыы абылаҥа рубрика баар буолааччы. Онтон бу рубрикаҕа биһиги дьону-сэргэни ааҕыыга угуйан, бу курдук олус туһалаах рубриканы таһаарабыт. Маныаха Иннокентий Дмитриевич Панаев аатынан Хатастааҕы библиотека эрэллээх ааҕааччыта, Хатас сэлиэнньэтин Тускул култуура киинин түмсүүлэрин салайааччыта Наталья Руфова саха, саха норуотун народнай суруйааччытын Дмитрий Федосеевич Наумов кинигэлэрин сүбэлиир, амалыыр, салгыы кэлэр материалга көрүөҕүм. Үтүө сарсыарданан күндү ааҕары сөбүлээччилэр. Мин бүгүн эһиэхэ бу ааҕарга, толкуйдуурга, санааны сааһылыырга үөрэтэр бу норуот саха норуотун народнай суруйааччыта, драматург, Алампа аатынан бириэмийэ лауреата Дмитрий Федосеевич Наумов кинигэлэрин ааҕыҥ диэн сүбэлиэм этэ. Дмитрий Федосеевич Наумов оттон бу суруйуу эйгэтигэр, тыл-өс эйгэтигэр 50 сааһын ааһан баран үктэммит, эмиэ то олоххо дьикти көрүүлэрдээх, олоххо бэйэтэ эмиэ тардыһыылаах, дьулуһуулаах, элбэх тургутууну ааспыт киһи. Кини холобура өр кэмнэргэ салайар бу салайар дьон салайар уоргаҥҥа салайар үлэҕэ сылдьыбыт эбит буоллаҕына бу суруйар эйгэҕэ киирэн баран ордук табыллан табан уоннаттан киһи өйүгэр-санаатыгар тиийэр гинэ тыа дьонун олоҕун тыа сиригэр олорор дьон-сэргэ туһунан сүрдээх үчүгэйдик суруйар. Оттон биһи сахалар үгүс дьон, дьон оттон биллэн турар тыаттан төрүттээхпит, тыаҕа дьоннордоохпут, тыаҕа олоробут, тыаттан кэлбиппит диэбит курдук буоллаҕа дии. Инньэ гынан биһиги кини бу хас биирдии кэпсээнигэр хас биирдии нэһилиэк бу манна хуруллубут, манна ойууламмыт дьоннору ээ бу кини кини туһунан дии диэн диэххэ дылы саҥа аллайыахха диэри олох сүрдээх үчүгэйдик табан тылы бу сүрдээх үчүгэйдик туһанар дириҥник туһанар суруйааччы буолар. Дмитрий Федосеевич суруйааччы буоларын таһынан драматург, онон оттон кини айымньылара Саха театрыгар биэс репертуарнай Саха театрын репертуарыгар сылдьар улахан айымньылардаах. Онтон бу былырыын 75 сааһын туоларыгар икки улахан кинигэни таһаарбыта. Ол онтон биирэ бу 30 кэпсээн диэн бу суруйбутун тухары суруйбут кэпсээннэриттэн талыллыбыт, табыллыбыт кини кэпсээннэр, кэпсээннэрэ киирбит бу кинигэтин аахпыт киһи бу холобура бу кинигэҕэ кини бу суруйарын саҕалааһыныгар даҕаны күн бүгүн даҕаны уһуруйбут кэпсээннэрэ манна бу талыллан киирбит буоланнар тыл-өс бу өрөгөйө саха дьонун санаата сааһыламмыта барыта манна баар. Онон Дмитрий Федосеевич Наумов, Дмитрий Наумов айымньыларын ааҕаргытыгар ыҥырабын.